Sheffergate fáilte Tráchtaire isteachtaí Ionad Spóirt Ollscoil Ollscoil Chathair Bhaile Cliath gur Ceannais chun í Chonchúir 2026 agus tá ag súil go mór leis an gaibhlann idir DCU Dóchas Éireann Ollscoil Chathair Bhaile Cliath agus dar nó Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Cliath in san Ceannais seo don géadúríomh agus máise bhí cearcamach ard caibhlant idir na fórna an Tráchtaire. Na deise goinge súlachach chun ceang ar na fórna bheith dul chun park an Tráchtaire agus tosnóid leis an bhórnatá Tráchtaire chomórta sin bliana an iar náisiúil sinna DCU Dóchas Éireann. Trí ahrú déanaach déanta go siút sa le gafhíonn fell an ordansá sa cúil tosnóg Robin Murray agus tá éonad láidir cosanta có le Áine McGrath Abigail Temple a sócú a chuman teann bhicúil nú na ngáil agus Niamh Donlan. Sarah Reynolds and Captain Ruth Sargent is stig salargus in chéad ahrú déanta in san lína lethúil sin le Ciara Durcan is stig in Ionad Jenna Mortimer. I lár parca tá snóg Bhaile Bhaile Cliath Hannah McGuinness taobh le Aoife Cullen agus in chéad ahrú eile déanta san sa lína le hosig ifir a fithe Cuimhe Kilmurray is stig an Linda Hanley. Fionnuala McLaughlin agus Niamh Crowley taobh le siúd agus sa lína lán tosig Tráchtaire ag DCU Dóchas Éireann tá snóg Aisling Hanley, Katie Doe ó Hiri agus an tahrú déanaach sin agus sinní Niamh Flanagan ag tosnú ó bhuineachán in Ionad Eva Gallagher ó Chilchártha in Dúnagáil. Caimid súil chun ceang máise ar Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Átha Cliath agus a ríist fuair láidir go siúd a dul chun park an Tráchtaire. Niamh Byrne tosnú sa cúil dómh ó Bhaile Cliath agus sa ríist éonad láidir cosanta sa lína lán cúil tosnóg Sharon L. Mastery, Gráinne Gavin agus Aisling Nahan. An tahrú atá déant an tain cheann amháin sa lína lethúil agus well dúireann ígan is stig ón tús in Ionad Ella O'Dell. I lár parca tosnóig Aideen Crow agus Ciara Smith agus ó thaobh tosa de bhfuil tá rogha maithacha bí a fear Tráchtaire ar le héití Cuimhe Craig ó Russ Cumáin agus Aoife Byrne ó Chaisleán Connacha agus stig sa chúnge ríist ban eile áitiúil Katie Murphy anna chun tuairteach ar fad. Má se gacrad beagnach Olivantá Cab na Peile in ordansá ag ceathrachlog Tráchtaire das áling ag stad áirtha seo ach bhí báisteach agus clochsneachta agus flisneachta agus gohéansa sneachta ag titim le cúpla nóna nús tá sé sin clantan is agus mar deim se tá suú das bailúisteach go dtí Ionad Spóirt Ollscoil Chathair Bhaile Cliath an cluiche Ceannais dúirnach ansá an deir seachtain árasá bhí trí cheangar siúlar fad an jobh Ceiriceang in agus an counternach díreach búta ribh seo sin cluiche Ceannais Curran Giles agus well an gnótéanta ag Cláis na Ollscoil Bhaile Átha Cliath fúidir ag deire bhearnas lú ar Ollscoil Chathair Bhaile Cliath má se drama go deire ansá caiigh críoch agus tarra bheith going ansá Tráchtaire agus Mohammed deire cochrameid deire na himre beag ann breise agus Mohammed fós cochraman son beag gá dul féin kicking. Ó thaobh fécintear an stad teacht gotí na cluiche teachtaín stad seo well ó thaobh DCU Dóchas Éireann an chéad bhabhta bhí buamachá a gcuine Ollscoil na Boundaí na dó sé a gcuine héna chathair an son sa cluiche Chathair Ceannais well ard scóráil ar fad déanta ag DCU Dóchas Éireann an láson bhúidir ar Ollscoil ola 5 chathair díag a gcuine héna naidíag agus an son in san cluiche Ceannais an ceannas fear ar Ollscoil Limini Aisling Hanley le cúil agus trí cúilín agus bhúidir ag deire héna díag le dó sé. Dar nó tá siad sa tóir ar Ceara Craibh as i chéile ansá agus an trí cheann déanaach búteá mar derm se Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Cliath tá siad son in san cluiche Ceannais duna géadúríomh an Tráchtaire bhí buamach gona Ollscoil olas chéad bhabhta an son an bhearna is lú idir iad agus Ollscoil na Boundaíanna in san cluiche Chathair Ceannais trí seach le dónaid agus an son sa cluiche Ceannais fuidir an ceannas fear ó Chláis na Ollscoil Corcaigh Ciara Smith ón bhíle sártha spántas peile cúlína cosisiúd agus tréis ann breise híos in san bhardíag bhúidir dódóíag le dóhéindeag Cuimhe Craig agus héanadó cosisiúd agus Aoife Byrne le cúil táchtach ar lá má Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Cliath tá Gus Chapman am son i lár parca sinné réiteór an Tráchtaire agus ní fadanis na go mbeidh tús chuirle cluiche Ceannais Curraí Chonchúir 2026. Tás lu das bailile isteach ansá trasna uinge híos fuinge mar deirm se an slachairí báistí clánta agus gacrad inis nach mór olamh do craobh na bliana seo na fórna is na ceirceal dhearnacha agus gacrad olamh máise ansá don cluiche Ceannais. Ceirceach ard caibhlant peile tá imreoirí den chéad scothir dá thaobh le héití Niamh Divlí dar nó
agus an lína lethúil sin Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath Kilchóirín Clúnmhairn inúachtar i ríist ó thaobh na clubanna agus well an sá tá míid nach mór olah don árán náisiúnta árán na bhíon sa le gafaíon fel an ord. Tá gacrad Olivant inis ó thaobh cornaí crothúir ba thosta sé don chéadúir 98 Cluiche bhfuair an smála limna go bhí ceannas an tránóna sin a chu thaobh well na príomhórna tá Ollscoil limaní hús go bar agus doséin ceanna go siúd 7 gang gotí seo búte ag DCU Dóchas Éireann sé san Sathairn agus mar dermse níl éon ceann búte fós ag Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath be si ggéirge sin na seanseáil agus choirgart an sod tráchnóna más féidir é. An sin agus an seara olahú chunar fad déanta agus gacrad réganis gur ceannais fiche sé agus dar nó DCU Dóchas Éireann leis na gansa buí agus na cein dúchorm á chahabh an sanna má ag Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath. Gus Chapman trisdal agus fell bhailú agus ní fadanis na go méid tús chuir le craobh na bliana seo agus bearcha ard caithfinn Peile idir na fórna árthasá. Tainge ins na háidge cearta, réiteoir cinnte go bhfuil gach duine ins na honad gur chóir tá sé córa bheith cinnte go bhfuil siad ar na líonta ins na háidge chuí taobhhirir is na líonta chuí agus an son ní fadanis na go mé sé sásta an fel chahabhann arda agus thaobh cníilcha de bhfuil tan bháisteach glanta leochanna cuithe beidir séide sa miocháin ach in our area teach na park níos mó na rodile seachas isteach taobhúla ceachtar dus na fórna. Se le bhain sonnig Ciara Durcan Canta chur Ceannais agus deis go deirg Aisling Hanley ó Russ Cumáin tógadh sé tamlínar an dá thaobh socrú isteach bhí olahú content ar bar taobh hir na clí ar fad in néad na clí ceannais imar ar an bar AstroTurf ach an farc seo tá sé siúlta go tá sé réasúnta má an Jón na faring ar fad le seachtaí beag an nús agus tá deis an Ceannais chuide le Katie Doe agus na fáilrí i Gírí agus tá spátar Dave Sutton forcha Cliath na Pelanson tá cuimhe Kilmurray Rau Cashúdanis Kilmurray fósadal imar leistigh an pass sin gan a bhúnta agus cuid Ceannais gus nastan son ag Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath agus deis Cashúdanis Tráchtaire a bhreithiantí Is Carrick Tassálan son Ciara Smith cúig cúlíns lechanis go na Coláiste na Ollscoil le Corcaigh Nis Dúranígan Thosach trónóna an anad Ella O'Dell Mar Ceannais son agus Shellah Bailhan son ag Angela McGuigan ó Chuman Naomh Sylvester gur Tipperdarna có Dhóchaiste Tá Choristeach an son feicithe ag Gus Chapman agus cic sé ar má se le teacht ag Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath Fest George John Temple, Stephen O'Mara, Stephen Horry agus Roisin O'Reilly Canta bogtha roiint céimena sa bhreis ar an son ag Gus Chapman agus fithe slats an reis leis an Canta an a ríis tócha is tócha gur imar Horry nach raibh go leor Ceannais gur bin an cúis agus sáú an rí láirthe son má se gon sé deis éasc ag tús na imirthe imar Horry asfracht gan go leor daoine Ceannais agus chun tosaigh ag DCU Dóchas Éireann agus deis éasc má se ag Ciara Smith cúig cúlíns lechanis can bhánó cic séirt an céad ceann gnó ceisiúd níl catach ránómad ach tús maithan son ag Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath. Oprin son le déanamh ag DCU taachtamach leis gan árthasá ach spás ag Ollscoil an taobh sod an farc.
Nis bedul deis cuasaí chormún son tá lús mag a cinnte in san bhuair an deis son ag cuimh Kilmurray pas Cliiche seachanta go fáil ní Flanagan féhrú ilinganí céir agus ag deireadh an cean san imethe trasna an chúl ar clé agus ar fóríl bhí obair go leor le déanamh leis a gceann árasá ach ag deireadh ar fóríl agus ar stray. Leis an cúlaíonn son Aisling Nihan dar ar nastíonn cúlbára agus carú ar nastíonn son tá Angela McGuigan Díogar níg dul chun ceann aon amach go fáile le Díonígan agus brúad teachtain son mar cín sibh ó Ollscoil Chathair Bhaile Cliath Dóchas Éireann ag deireadh Glanta inis go dtí Aisling Nihan. Dá héh fós ag sacrúisteach an 10 scóráin an kick séir sin ó Ciara Smith. Immer hór na míad ar nó creibh na hÉireann búta go siúd coppla bliain ó hin agus ard felladóir se hí gan éon ceisian is. Céimeanna sa mreis Beidir an son an réiteoir ag scuile leis ar agrah chuirteach iarthaí agus an buntáise tug a rís lús an son agus fáin ratha ar Katie Murphy fósadal tríd beidir bhfuil oscailtí agus deis an tar cúil Katie Murphy! Stop ag a deireadh an cúlbar ard obairgéint ag Robin Murray ach níl an chuntóir sin Glanta go fóil Smith is seach sa lá rentim móirí Cliath na Peile deis glór an son ar cúla go deireadh amach go fada le Angela McGuigan agus tá sé sin sláán a haren seasnáin deis ar cúlráis an áfach ach be siad sásta an cúlíonn a bheith clártha Angela McGuigan in san ád cearta go deireadh ach deis glór sábháilúntaach ag Robin Murray agus well be siad brasásta leis an túsach chuir le cuasaí antá. Má se chá chúlín má aimse an son agus scóir tastáil a ríist gadíocht túmta an son ag níomh tiflí ó chiil chóirín clúnmhar an tá taithir fada go siúd ag imirt le clób agus le counta agus sanis tar nó ag le ceannis cornaí crothúir chur nachhfuil búteige tá go leor dúsin agus chur an búte ar na blianta seach ceann gur bhrá le lábhaáilt ar an tá tránóna inis seachún sné déala gus na sár séla go leabháin. Angela McGuigan a fuór an scóir déanach an son go maith an tús dóibh a go dtí seo tá tús níos fearr chuir le cuasaí ag Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Cliath. Deis ríist an ceann san chuirtí Cuimhe Craig Pan Russ gomán agus ríist an cosint ar fad inis le déanamh ag DCU Dóchas Éireann. Gaoich sin ag neirtú ach ríist teach teastan na parc níos mó éanair atá agus stad seo. Díonígan a ríist Cá chúlíonn luach aimse go siúd chun iad a hocrú ag imirt san Ceannais den géadóirí a sin ráte go leor taithí i meas na bhórna go siúd an sa tránóna deis an son ag Cuimhe Craig fósadal cabhraigh tastáil an tacaíocht ag teachta go deireadh ón man leabhar parc Ciara Smith fuair an chéad scór ó chick séir dómh ar nasin son agus anna chosint a dhéanamh an son ag DCU Dóchas Éireann agus brúd ar nasin sotí Angela McGuigan. Dá ó chuinna go duineach iling an teachnaí scéir a gcónaí an son do Ciara Smith. Nis tá siad bra fáinnig seilbh chunis le nach mór a gá nómad McGuigan a ríist. Las mans tá Cuimhe Craig má raníonn si teacht an seosá beidir go tuchaigh leis an iireacht áirithe sá agus den frééis sin go dain. Nis DCU ag irrigation nach alternás tá siad brúd ar nás gar go leor parca. Tacaíocht anna go deir áfach. Ibar tríd agus smacht go deas ríist an son ag Ciara Smith. Ceann chur síos agus ríist an buntáise tugadh an réiteoir. Beag buntáise tá an son agus well ag deireadh Gus Chapman chun sin na clé chuirneas agus an kick séir le teacht ag Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Cliath a bheith brasásta leis an túsata chuir le cuasaí an tá tráthnúna gá chúlíonn luach deisir an tríú ceann inis. Ach ní ceann éasca sin go cinnte. I fécint well bhfuil si chun éthrainn beagán lasmod an stúa stun go nénig. Si Ciara Smith a thógaigh cúlíonn amháin aice hena féin ach bhí sé sin díreach os córan cúil tá dúláán a bhd níos mú a bant leis a gceann árasá tá si chun dul garad. Pass sin cliste agus sábháilt an seansar scóirnis le teacht ó níomh diflí agus tá sé ché ard scór an son ach a ríist an tuiscin céadúir ag Smith dul garad a seachtaí diflí bhí sé fannacht intanáid ceart agus trí cúlíonn inis ar chlár na scór
Again for an immer riamh in San Ceannais. Nish score Tasnál chun DCU Dóchas Éireann Hochrún sa. Gardan Lína, Dúra Camad Halashtig. Nish gur Teachta Seachas an immert tá Hannah McGuinness. Gimmer Darnor Fanel Sheincher Cliath Ard Fellador Shahe and Passion Begoni Nummercook. Ach, ige Darniv Crowley, Obligation Chamad in San Immert. Nish ganach ein desha one score all a hooger for real, Gadisha, Ollscoil Carvla Cliath. Better good chance in Nish Chachto, Kira Durkin. Her nation's on Dologan, get dinner, check can kick Dana con son o Aoife Cullen. Ishan egg Tashtel. Ach, ige der for real and Tarna count an ish Tommy her Strayco. Ach, her Clarna scored trish 9 over 3 Coolin. Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Cliath Scannion scored false. Ag DCU Dóchas Éireann for their Hain Díag Cliath Cúig Cahar Díag Clarna scores Cliath Ag a T-shot Tráchtaire she'd Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Cliath a taught Níos Fear Passion Begoni number cook bro Kyleton's on his commission and fell Fosacha Shellivan's on Neela Byrne. Get there, over into Cuiva Craig, Fosa Dull chance inside Craig. Immert on a Clichte and Coolina Hoganton's on. Agus a reached on a Chonchúir fada Masna Dussaha. Cahar Egg Sulanish, Clarna score. Counts on a Chachto, Cuiva Craig. Agus Beshit Harriva Sauce Lishan Tushin. Dúchán agus ouncy eile le teacht. O'héh Ollscoil Chathair Bhaile Cliath bhrálo Coolina Caimsú Dúr chun iad Hochrún sa. Roch Montaint an a man lower park sin Aoife Cullen. Can Clichte isteach go fada le Aisling Hanley. Ach a rí shall have Cailte Cashúd agus an counts on le dul evolver. DCU Ollscoil Chathair Bhaile Cliath bout one eile. Her nasha henshid Katie Doe. Galore Immerhorian son le Spórt on Lee Road agus ag Sarah Reynolds ban Leitrim a teach an Tuscan Council leachhaid megan tarna de Katie Doe and son fad na talún obligation na churmach fad le Niamh Crowley leis pass na Garda Lán Tosaí Favourite Triology Coolin Besha Rouse my henshi Trasna and Council ag Nada Celine Thompson odd cart v Aisling Hanley and a Shashina Katie Doe v Hanley in san odd cart agus Lena Darn sin Creek na isteach Celine Thompson agus a brab na súl trísh tú súnta agus den ómad ma ag Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Cliath brab na súl ní latra ach an bhearna is luan son agus Coolin atra cool mahan son ag a dura bhí si in san odd cart ag an odd cart Aisling Hanley ag aimsú cool ma dóibh. Sacrog sin an Éireann áitiúlann sa ar nó an comórtas agus na ceangar fad hóstála go siúd thar an deire seachtainna ba siad brasást an ceann san a bheitá Líród áard contúirteach a bhí tarling stig an son agus an deis ag Hanley darna chuir leis. Leis táchtach Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Cliath socrúach tá sé sin caiilte agus beidir bhfuil deis eile an son ag Hanley. I plúcht de stigan son Carrick Tastal Aspataíocht an son agus ag dóhan déantaach na Costantório sin kick Sarah Mach Sástan prab cosh agus Rúthar Hógand. Does é nómad cat idir na fórna an bhearna is luúan sa. Dína róga Harvah Congur agus gach dair Ollscoil go méid. Carú haar national son McGuinness ach tá sé sin caiilte ríist agus tá cool sin treis get bhaintas Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Cliath agus seachún a ríist Cuiva Kilmurray a spáint go maith an tús leis a get Hogan counts on ag taistil ach taring ar héamh na lámh a deise agus fórí agus trí ceann de seansan is caiilte Ollscoil Chathair Bhaile Cliath.
Ar neistín cúlbáir a ríist agus obair le déanamh teachta amach an sonnach tá spás in isir Dave Howlachá. Tácht dómhanis scóra aimsú treis an counter-na céile. Cuomh Craig. Sé sin go míte lethach agus í chuiristeach ar an imreóir os chóramach. Nach bhfuil cadtha ar nóbel na man agus cílann sé sin inis an buntáiste tucha ar neis. Dóchas charmh le Cliath. Tá sí díogar níg ag socrú thoise tamlín ortha an cúil sin tre si de thugann isteach san immert ansá. Ríist Kilmurray ag lord na Peile. Tá spáint go maithún túsan sa Tráchtaire deis an son. Idir ag níomh Crowley teachta seach san immert agus ríist go leor imreóirí ar Cliath treasan an son. Misnach a teach níos mónis. Aoife Cullen. Pass guard go siú contúirt inis. Hanley ag lord na Peile an taing amháin ar clár na scór beidir bhfuil deis inis. Leis a git tógt an muir ag fearr agus tá sé sásta. Má se héna inis ag Aisling Hanley. Bhí obair le déanamh leis a gceann árasa ó Illing chéir. Bhí si féhrú ach ard scór fad an son agus tána fórna chortham don géad bhautan tá tróna ard scór an son ag Hanley. Má se tris denómad agus túsúntach tána fórna chortham ríist an son agus se chugan is Keir Smith an lámh an ard ag Gus Chapman an réiteoir agus buntáise tucha dé. Prabba agus an tála sinna chmad fééis smacht agus tá sé sin ag a deirichan a bheith léite ar náis nó bhfuil an cúlín le bheith tucha. Se tá cúlín tucha an ceart an son an réiteoir. Má se an tarna cúlín ag Keir Smith an na felladóir seaí agus ídlan an ngob chun an ceang boutáin eileansá. Leis an nummer ceann na park le cúpla nómana nús. An dáhéamh anna chortham ar fad Pellador den chéad scoch ar dáhéamh an tá Tráchtaire agus well cearcamach ard caibhland go deire inis deis DCU Dóchas Éireann an ceann fáca féin lán tasí sin í Katie Dó. Raunar Dave Saw agus ag go deire tá sí sásta hágand fé fanúla McLachlan. Ban chahar na mart chunta bhuió agus takeíocht an sanna teacht ó Ciara Durcan. Lor immerthóireón iarthar agus Banel ó bhuió go dain. Cosint gan bheith cóúntaach le cúpla nómana nús ag Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath agus deis a ríist a cuimh Kilmurray tá sí contúirteach fácan san a ríist fé Katie Dó ar neistí Aisling Hanley héna go siúd chéad carúir clintómh anna bhrásach anna contúirteach spás a ríist crutha níos fearr trasna an son agus smachta go deas istigh ag go deire rana Tráchtaire náis agus Kilmurray a ríist. Tar si fé cúlín í héin an ceann son Haran Spotadov agus don géadúir Seánóna Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath. Well, cúlín bhána tá má se cílíonn sé an gúil siad corm don tarna bhát an sa Seánóna haid héna dó le nád a cuaig ach anna scóir fad an son a ríist ag cuimh Kilmurray. Tá spáint go má ón tús. Leis ní mór an dul chun ceanga dhéanamh ag Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath leis an kicking amach son. Dul ar neis chun carút a cuimh Craig. Leis Adrian Crow. Cúnta Limini, Ula. Glór cúnta éagsúla agus cluban éagsúla páirteach sa dáireann an sa Tráchtaire. Sí Smith atá contúirteach a gcónaí an buntáiste tuach an sonnig an réiteoir agus an trosób ag gá Tráchtaire náis. Bhí tarint ar gansaí dochreachtaí go leor an son ag Ollscoil Chathair bhla Cliath teacht Ceannais ar Smith agus teacht timpeall uirthi chun níos machtú ní féidir go dtí seo tá sí tharbh contúirteach agus cic séir le teacht i cisiúd. Go dtí seo tá dhá cúlínacha ceann ó nimmert, ceann ó chic séir agus ceart inis go an tríú ceann le teacht. Tíreach os cór an cúl. Leis an dasóg, irdach a cé, crinnas a cé. Agus cílann sé sin go bhfuil siad gafa cúlín chun na maithas a ríist an son. Nád a sé le héna dó.
Oberfach an teachtamach leis a gceann ortha ní Flanagan an Carú tá lús an Cliath Gardúin so cúlín idir na fórna tús maith an dáhéimh ar ire id ag socrú go má díag ar ní ag braham bhfuil contúir beáí níos mó le cúpla nómana nús ag DCU Dóchas éir na measna dosan count an cailt an pass dearna go mithir stréan son ar fanúla McLachlan agus ag ar choristeach an son an kick séir amach le tacht bout bháin eile ag Ollscoil Teicneolaíochta bhleachlaí 8 nómad díag ar a glog an son Dos éine atá fácha agus cúlín idir na fórna má se. Nastín cúlbáir an san a ríist agus spástar Dave Howlig dearnig an teachtamach. Cinn tú tá Angela McQuiggan na clúdach na park an son. Leis leann her tríd an so gotí Aidan Crow. Look banistíochta DCU hísfúing ag cinnte go bhfuil golóir mar thóirí cumad ar náis. Níl uthe cúlín éasc i chéile ó chic sé ar mar dénach tús na himmartha. Leis tá brúmach an sanna mar cinn se bh DCU. Beáí níos deach ag Ollscoil Teicneolaíochta bhleachlaí an fella bhógach tá seansan is ag Sinead Daly. Round ar yes agus ar Cliath ag deir sástal ar náis go fada le cuimhe Craig. Leis Angela McQuiggan cúlín amháin cisiúd níos túisgus Cliath. Foileán ag gur turlingtar ar barc amach cinn se bhfuil Cliath dul ar aig agus spalín sé leis ar náis an son go dtí McQuiggan. Lús an Cliath tríiste an beáí le cúpla nómada nús. Ciara Smith na Cliath lechanis fiútar siúil seachtain ón géadín na tá caite má se seachtain go leag an dáhéimh prepáil don Cliath canis seo. Isteachchanis go fada le Angela McQuiggan a ríist. Tá Ollscoil Teicneolaíochta bhleachlaí a breá fáinach agus ag go deire deis bout bhain eile dúran ígan. Tá sin seilbh cumad agus duine bheith an ád-bhach an third fé scór ansá. Sin é meisteach sa den ó modernach, cé tá bogaráid go mar ansá in Ionad Spóirt DCU ansá. I gahar bhleachlaí ar ráhnóna tá fíoch for 4 ach tírim bhíon bháisteach agus an clochsneachta níos túis go going ach é sin glanta agus deisiríist an son ag Angela McQuiggan féomhrú fagan sin taobh marcháil in na díag an son agus pass Cluiche seachtaí an lá an son Ciara Smith. Passion begáín amarcach agus trí seilbh bheith chola beag na cháin ómad gan éon tora as sin agus deisir a bhreithúntaí inis ag DCU teachtamach. Van Laur Parker sin í Hannah McGuinness. Contúirt an son agus deis ag deir an son ag Katie Doe ach an passion glán am ar strégus into nád ceart an son bhí gráinnig Gavin. Rís Benello bhuió tá go leor go siúd an sa trach núna agus deis ag Ollscoil Teicneolaíochta bhleachlaí a teacht bout bháin eile. Leis sin ceann sa cailte tá an bontáiste le tairt áfach agus Ollscoil a chathair bhleachlaí an son chun an kick séir cháilt agus si Aisling Hanley tá maihan son leis a bell tá cúil agus cúlín aimse cisiúd go dtí seo tránón agus anna haspáintas Peil's chéad le an cúil dar nó bhí sé stig ar imil le cearnóga tháinig passisteach ó Katie Doe chuir si doran léithí agus isteach sa líontá na go deire. Leis chun Fionnuala McLachlan Hanley a ríist beile bhfuil deis an sair scór. Go leor de rán an son DCU Dóchas Éireann Doe dul amach níos fuidir dín Cliath Howell agus leis Sarah Reynolds. Ceann garda seach a fada le Ruth Sargent sin íon captain an so tránón an Van Laur Parker le deis an son sin í Hannah McGuinness ach de hiúis na bróga tháinig sin an cearú iireachta tá mithir stré an son ar chlár na scór an bhearna islú idir na fórna an so tránón agus Ollscoil Teicneolaíochta bhleachlaí a fós in uachtar kick amach garda an son ag Niamh Byrne. 8 nómad fantasy chéadle. Cinnta ríist an son an brú ó DCU Dóchas Éireann níl fáinthirligant an fel sin teachtamach éasca agus obair fad níos móla déanamh an son má se ag Ollscoil Teicneolaíochta bhleachlaí an fel a glanna agus a thugtamach chun na gicin amach chéin.
Reached and Brúsin. Stachs Lawrence on agus 18 Crow. An a Vrúar fad. Cuinnig gur hanna sé sin ar fad ó chiicamach go héin agus tá siad fós. Nóbad níos téine agus gan treis teach las mod an lína cúg feidir agus dachad go héin. Beidir gan énig inis, bhil takeíocht down ar Dave eile. Beag de, ag fáin ratharíist ar Ciara Smith. Is teach seach san Immert an son tá Kate Murphy. Lán tá síle Shellah ríist. Crot an Cliath began in Ashton inis couple of noble news. Agus an Lewis Murphy ben rá gan bheith có massiví ag tús na himmartha. Nes seachún ar ríist Sinead Daly. Ciara Smith ag stúrú go héire do an son fágan sin ceansa idir féin lethúlaí lár níomh divlí cúlín maithisiú níos túisce. Arí seoir atá déanta cúpla bát ag Ollscoil Teicneolaíochta bhile Cliath $1 an ounsaí Shellah a chuir gáin an trí nómad fiú ach ag idir gan on tuirh fantastigus pe siad gur seán seáil leis an ounsaí áras a HÉireann an son na haon Dúrnígan. Ríist Ciara Smith le Shellah. Táileo é sin na chamad agus miguigan. Talach an ilinge teach níos géir a gcónaí ó tá sé sin gomach ní a bróga ag idir a coscur leis an gaunson ag an cúlbar a Robin Murray sinní an tá mar las captain agus ríist treis obairmhaith agus Shellah galore éasca ag idir ag Ollscoil Chathair bhile Cliath teachtamach leis a gaunson. Féhhan sé nómad fácha cúlín idir na fórna. Tús mad ar nó ag Ollscoil Teicneolaíochta bhile Cliath agus an céad ceithre chúlín a chosúd. Sal raibh an chéad scór aimse go dain an cúil sin ag Hanley. Deis son a ríist ag Ruth Sargent an captain fós a dul a cabal an car Hanley an duine beidir cúil iver a dó agus tá sé ché. Well leannig siad tríd an son Sargent céadúr a dhéanaan rochma ach ríist pas cliste Hanley a crothús más de héine sig an son agus sin scór Harveh cinúnach agus sin ag bresús ar letham an so dó gon an áda sé. Agus don géadúr tróna DCU Dóchas Éireann gafa chun tosig. Cad é mar chéad le ag Aisling Hanley. Dó a héna cisiúd. Dó chúil sin Harveh luach for ar fad. Ríist mar cinn sibh óna cicin amach tá deachirtí galore an son Ollscoil Teicneolaíochta bhile Cliath an fell bhoga go mar agus a ríist tá brú sin damant ar fad ó fanná DCU Dóchas Éireann tilhail siad díreach last an son níl siad in áir tá sálagus stáil se sin go mé siad ar bailín beag ach tá dóhan solutions á tránón an jazz fuair ach term agus a ríist óna gicamach héin nómad níos déine níl siad fós me ar an lína cúg feidir go stahad. Cúlbar ríis ní níomh burn. Ó bhile Cliath gail na trí nóide. Nis beidir bhfuil deis teacht agus briseamach. Tá ceansa le caiilte ag an tarna deis an son ag deire ag Ciara Smith. Tá tarringt gan ceist a dhéanamh an son ag níomh Donlan agus an buntáiste le teacht ag deire i bhábhar Ollscoil Teicneolaíochta bhile Cliath. Tá sé sin boga an ceang magalóir an son go cinnte ag Gus Chapman. Agus Ciara Smith inis le deis an bhearna sin a leidú táchtach tréis an cúil dearnach sin i chéile. Go bhaid sí an ceansa tá sé i taistil agus ag a deire tá an muir a dul don bhrát má se an ceithre cúlín tránóna Ciara Smith. Nís a háchtaí dómh tá bhearna HÉireann go dtí aon cúlín amháin an son agus an cúil sin freaghartha láthraach bann ag Ollscoil Teicneolaíochta bhile Cliath. Nes trí nómad na mar sin fágus i chéad le. Ceann an garda sig sa láir tá siad ag iarraidh cúpla scóir le caiimsiú más féidir DCU Dóchas Éireann.
Cinnte bhíidir ciún go maith tosnú a chun deithú nómad a raig na mar sin an chéad cúlaigh Hanley an tarna ceann ó cíanamh dír chaimseché agus iad cúlín contas ag Root Sergeant is a croigh an cúl déanaach le sár feasúthaí. Seachtaí Hanley sin bhean nach féidir le duine be smachtú an sa tránóna agus deir céimna sa mreis beganín díanaí an son agus í beganín curtha as rucht leis a gine orthasáach an brise ag deir bhábhar Ciara Smith. Ollscoil Teicneolaíochta bhleachlí agus iad go brú bhd níos déine chun bogad chun ceann. Nis beidir go bhfuil oscailt agus seans an son ag Katie Murphy. Reintear marthirí Cliath na Peile duine go siúd cuimh Craig ag an lán tosaí ag deir sin í nela burn agus burn le cabhar an maidir trasna an son tá sé sinna methe hÉireann trasnáin agus tána fuór na Corc mar ríist don siú bouta lán tosaí burn ag aimimsú agus tá mid Corc mar ríist. Dódóla nád a hocht anna chúlín an son. Dá scór dearnach má se. Ollscoil Teicneolaíochta bhleachlí be siad bra sásta lei sin mar gur cúl fuite dtír pribh sin ag Aisling Hanley. Tá lúsanis agus deiscórálaigh Niamh Crowley ach aspa-tacaíochta beidir an pass road a Hanley. Beidir go mbeidh an tarna deis an son an banistóir ag leor agus níl sé peoch sásta nach bhfuil tacaíocht an son. Mas na dos an tála an son an cic séir sin a bheile agus tá cnach an downers an sonar Stephen Dove i le iireachtain sa chúlra agus well tá deis a ríist an son ag Aisling Hanley iling Harbh céir cimid a ríist an son é ceann ára son ibraisteach agus Cluiche gan ceist an son agus an cic séir má se le tacht ag Hanley. Cluiche testála sin an son chomá. Réiteoir dúrcha cinnta go bhfuil gachtainna aclaí agus go breá i mór an acsidal le cíimiid in san chéad lehansa. Réiteoir leabhart le beirt i mórthór an son. Cliath teach beáin tasaí le cúpla nómada ar nó tá Cliath mór le buchant agus corn i chrothúir corn Míchéal O'Connor le buchant an sotrach nóna. Gos teapan a ríist leabhart lótha tá sé sásta go deire go bhfuil siochan ar náis agus an cic séir ag Aisling Hanley ceann gard Rowna, beidir go bhfuil rudaigent ibrethir na park in a tréála agus an count son ag casa ag a deire áfa ceir yes agus ar fóil cúig ceann na seansan ar stréach an counterbe ar fóil ag Ollscoil Teicneolaíochta bhleachlí agus cílíonn sé sin agus sin ar an trichú nómad go bhfuil na fórna ar cóscóir dódóla nád a hocht. Agus dóhan feice má se ag an réiteoir an adóg lehama séitantá na fórna chorm gomá gan éon ceist ón tús go raibh chorm tríomhhoutar fad in san céad le an dá chúl i teacht ó Aisling Hanley a Ciara Smith agus Spórt Tráchtaire le cúlíní déanacha d'Ollscoil Teicneolaíochta bhleachlí a ágan na fórna ar cóscóir ag an mrisantá. Scór lehamantá Ollscoil Teicneolaíochta bhleachlí ar 8 cúlín DCU Dóchas na hÉireann dó. Fanna giling púg feintín céad lethe teacht agus action ile tarna le gan Bhaile. Agus fán ratha ar Katie Murphy fósadal tríd beidir bhfuil oscailtí agus deis an tóir cúl Katie Murphy! Stop ag a deirg an cúl bar ard obairgénta Robin Peile. Deis glór an son ar cúl ag a deir amach fada le Angela McGuigan agus tá sé sin slánathe hÉireann trasnáin. Deis ar cúl ráis sin áfach. Pass sin cliste agus sábháilte an seansar scóirnis le teacht ó Niamh Divlí agus tá sé ché na garda lán tosaí féhrúd tríála sí cúlín be se seo raus mai hen sé trasna an countan ag a deire nada sa líon tá san ád ceart bhí Aisling mar clár na scóir beidir bhfuil deisenis leis a git tógt an muir ag fearr agus tá sé sásta má se héna inis ag Aisling Hanley tucha dé Praba agus an tála hééis sinna chmad fé smacht agus tá sé sin ag a deirichan a bheith gléite ar an Argent an captain fós a dul a cabal an car Hanley an duine beidir cúlihre a dó agus tá sé ché. Well, leannig siad tríd an son. Reintear marthirí Cliath na Peile duine go siúd cuimh Craig ag an lán tosaí ag a deir sin í nela burn agus burn le cabhar an maidir trasna an son tá sé sinna methe hÉireann
Lahar Clig ar leid. Agus mar dúirt mé an tús Mohammed Carmig Dearna himar bhfuil beag an breise tastáil chun na fórna seo scarún Tony Chéile agus í trí bhát a carm sa chéile go dain. Carmig imrise dóla ná a hocht. Gá Éireann agus gá fanéile tá an chorm ar fad an son. Gus Chapman dúircha cinú mar dhéanse ag túsna himara gúil gachtainna in sna háitecha chearta agus an son nuair bheig gachtainna cóirithe agus seáilteige pe sé réig leis an Peil a chahabh in Ardán tá in Ionad DCU an Ionad Spóirt DCU go leor áis agus páirchan agus mar sin agus crot an na bhahar fád ar barc den Cliath Ceannais áras a smacht go deasan son ag ní Flanagan an gahabh isteach agus níis beag fán ar scór na gaimsú túsna himar thóg sé denó mar ar scór a gaimsú sa chéadla ach tá an pás sin beagán í namarcha go deire agus de dúr an ígan é sin na smachtú tá sí plucht istig agus an prab cos agus ritóchan sonnacha deis teachtamach boutáin eile. So I'm going to go and class those begun in nations and Sathairn Lavi begun in das be fun of perfect tréise in sin chéadla. Ach deis sin is ag Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath Cuimhe Craig. Ach a fada sin lán tasí neala Burn. Burn a rís sasta rágan fé Angela McGuigan. Cean garda seachan son agus ag a deire smacht ar nas Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath. Cean well tá clúdach mahar nasin son agus sí dúr an ígan. A bhalo agus seo ó chail me chud na crócaig. Darnó. Nes gurí teachta seachas nimar tá níomh difli for sí cúlínúntach in san chéadla ó chail chóirín clúnmharin agus í son in na Championí Club ile Éireann boutáin eile. Écht déantar fad a cosisiúd agus go dainn an clán ar fad. Leis a glob agus leis a gúnta thar na blianta. Angela McGuigan. An aber cosint le déanamh an trosá ag DCU Dóchas Éireann. Go rís an bhean chuntuirteach sinní Ciara Smith. Who came in a submission son tá ag a deire agus réiteoir díreach ar an tart. Bontáiste agus fán rahanis go cintear Ollscoil Carhlachlí atá lús ionta beagán níos mó ná géala cuachan so tróna isteach go fada le fanóla McLachlan ban bhuionis le rana fós a dá ag a teirte go sí ar náist an pass gan a bheith úntaach a Katie Dó ábaltais na smachtú agus cuasaí hocrú síos an sonna má gur Ollscoil Carhlachlí. Oh, anna faster fad an sonna go fada le fanóla McLachlan an ilinge teach níos géire hanlí leistig McLachlan agus an fel cailte ag a deire agus deis ag Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath é sin a chlána ach bhí seans an son ach faoi sé bhéigant an son leis a gceann san na glána. Leis cinnte mar tharla sa chéadla bíonn sé dechar go leor an son ar Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath teachtamach leis a Peil. Hanlí gur ag Altar National son ó Sarah Reynolds ach cliste dul ar nasí Robin Murray agus tríla sí teacht an taobh ní Robin Murray becart amach níomh Byrne agus tríla sí teacht an taobh sut an farc amach. Dinta go an son pass sin glanta go fada le 18 Crow. Crow denmh dul chun caiim maithantach gan marrána taspáint le stig a sí teachtar nas go deire agus neala Byrne boutáin eile teachta seach san immert. Angela McGuigan Banistóir Ollscoil Carhlachlí híos fún sin é Stephen Duffy glúir seach na tróiricha dá chud immerthirí. Ba sé réasúnta sásta leis an chéadla críoch níidir láidir ach tuige sé chumannach bhfuil a dhá chúlín ar chlár na scóracha agus an dá chúl ó Hanlí tharbh lúg for dómh in san chéadla. Leis an brise ag a deire tristal trí go fada le Ciara Smith decoratéis sin a ghordacht tá sé céir an tarna iirecht. Ag a deire beidir bhfuil deis san Angela McGuigan. É sin go clisteachtaí Ciara Smith ban na mí i linn géir gomáin cean san ag tarling te stig contour te stig agus beidir bhfuil deis ar scór an cean san le hiirdacht agus le crinnes ag 18 Crow ag a deire agus tá sé sin gafa Haran seasnán an sonnacha bhí contourt nuair a hurling an ceann áras son istig ann ach déanta go maith ag 18 Crow agus cílíonn sé sin gúil an chéad scór sa tarna le feite Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath agus iad cúlín chun am has a ríist.
Leis scóir tastáil chun DCU Dóchas Éireann hocrún sos, machta go deasan son ag Niamh Flanagan. Karen son y tacht agus ag ar ranna dul ar nasca fadil fanola McLachlan. Y tacht seach san immert níos mó o húsan na dair lethe go cinnte. Cinn siad go bhfuil Ruth Sargent las mo, sin íon captain. Martin Cliath hawn ní léon iirecht ar gáfhainte go fóil, tá sé sin leistigh den stúa iirecht Garriona tarling te stig go contúirteach. Ach, ag ag praba agus ar fóríl an séu cheanna tá mithir straon son. Híl banistóir DCU Dóchas Éireann gur kick da chuig go mo chóir go mecha cá. Ach, níthe an ceart ag an réitóir agus an kick amach más se tócan son ag Niamh Byrne. Sin a mithir strair agus hanlí ríist ag trid, well ag tá sé sin caiilte agus tá si gorta chomh maithan son for si bula beidir déanach an son nó gortú ag an tá Aisling Hanley sínt an son agus be Cluiche ag tastáil uí siúd agus go murigach a Teachtaire Nasher na cosan son an immerthóir se hí dó héad aimsethe in san chéad leathan sa agus an réitóir dúircha cinnte go bhfuil si go bra an seo nó na teach níos fuaire a gcónaí an sa dar nó Ceannais churn í crothúir comórtas a hosnig das na caláistí tríú le bhéil Harnáis United 8-7 buaite céadúir caláiste fuair an smáil tá 7 gréibh buaite ag DCU Dóchas Éireann agus tá Ollscoil Teicneolaíochta bhleachlí sa tóir ar a géad créibh an sa tránóna well tá siad fós in san action fós san omíocht cúlín chun caing ach tá am golóir fóstal dul sa cléthe. Rís cinn tú ard frú a teachta seach ó DCU Dóchas Éireann mar bhí an tús. Tré dá go dimmer an sa. Níomh dibhlí ríist. Bégann tú ibrú go dín chuna sin na chamad. Fad na talún agus ibrú amach ag a deirech beidir go bhfuil sé dachar an son ar 18 crón pas a thar tú hí tá ag a deirech takeíoch le teacht agus Byrne an lánta sí teacht amach a cuidú. Tá crot níos fearr díogar ní go teachtar in action ó Ollscoil Teicneolaíochta bhleá Cliath. Dar nó bíonn sé dechar bheith in san créibh don chéadúir a tá go leor immerthirí le taithí idir chúnta amach an son ag immert dóibh. Lámh an son ard, réitóir gligann van táiste teacht, bhfuil éon van táiste leis a gic sa tá go dainn. Tá sé sin sleaunathe leistigh den chúlann son agus ard scór ag a deire ag Katie Murphy. An bhearna sin tamachtaí Peil ríist agus an dá scóir tá feicón rise aim sé ag Ollscoil Teicneolaíochta bhleá Cliath. Is má dhéann tú an scóirtearna go daimsigh DCU Dóchas Éireann bin Harnáis cúganómad agus fis chéad le an cúl ag Aisling Hanley ach ó chuine le tá gáchúilí naim sé rihann brise ag Ollscoil Teicneolaíochta bhleá Cliath agus gá ceann in san tarna le sár obair déanta a ríis an son chuna sinna chuid Harnáis agus é sin déanta agus snasta ag Aisling Naihan. Tá sé mar choulúdar an son ag Alva King. Inis tá misneach ag fás díogar níag ag Ollscoil Teicneolaíochta bhleá Cliath. Seachún a ríist Aisling Naihan a hosnig an Cluiche Chasna an cúl Camadtha san immert ach obair le déan howlan son. Lán cúlí Abigail Tempelasócu is seasamh an fóid an son ach sellh Camadtha ag an bhuair na tosatóir ar an gréibh don céadúir. Cuinnig bhí sár húsachá chamas chéad le agus iad gafa ceiricúlín chun tosach an éon scóir ag DCU Dóchas Éireann. Leis Aisling Naihan teachta seach san immert go mór le cúpla nómad an nús. Leis go fáil inis le 18 cró. Spás beidir ag oscail tos a córamach. Ní mar fáinna ar tart fé, ní léonúirt ar gáfhainte feice go dtí seo tránóna. Banistún cléanis go maith hís ag Ollscoil Teicneolaíochta bhleá Cliath agus Dúranígan. Byrne ríist. Gan aon teachtamach ní stoppa agus an deisicin pasar tuisteach Byrne ríist a glór na Peile. Tuach sé Harnáis an son agus an lechúlaí láiris ní Niamh Dibhlí. Ban Bhaile bheith hawn. A ríist Ciara Smith. Gan aon scór fós tarna leice daim si ceiricúlín in san chéad le 3 ceang kick na Sarah. Smith a ríist
Ceann chuir síos ag casa, cabhair tastáil Ciara Smith ach ag deire. Taíocht Mohanson ag Katie Murphy fuair an scór déanaach dómh. Murphy fósadal trí beidir bhfuil chancer scór eile an cansa tamáinte agus Sathairn seasnáin an son. Sin gá cúlín as chéile an son ag Katie Murphy. An fiarna sin tamach an istí trí cúlín agus fós le denómad catas tarna le ní léon scór ag DCU Dóchas ar an díreach mar a bhíidir in san chéadla. Dó le nád a haon díag an sá. Tá mé cintanis go me se le glóric scór chun iad a hocrú an sá. Tar nó an chéad scór fuaidir sa Cliath, Cúló Aisling Hanley. Gá ceann go dtainnig Hanley sa chéadla, sin íon bhean inis le seileamh. Dó a haon sa chéadla aice. Nis deis ag an captain Ruth Sargent. Spás inis os a córic Sarah Reynolds. Chum an néamh muire, gúnta lítrama. Reynolds an ceann sa ibre go cliste leistigh de. Nis an lán tosí Katie Doe. Dina chun tairt fé scór inis sin na hastín. Farran Brúan son atá le teacht Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath. Beidir bhfuil deis an son agus leisans ilinge teach níos géire i gcónaí. Deachirtaí tairt fé scór. Ríist Katie Doe. Cuive Kilmurray. Beidir bhfuil seansan is le teacht ó Aoife Cullen. Tá irdach a K-Town Council contourteach ag Praba agus ag Praba agus ag Praba ach beag kick cúgfeidir agus stad is dólam tá immerthóir sínta istí chomá agus cúlín a bhí ann ag deire se cúlín a bhí ann tá brat crata ag deire máise tá cúlín sin tucha ag deire dó trí inis DCU tá cúlín sin tucha má se bhí contúirt leis a gceann áras a bhíon fellig Praba agus ag Praba istigh chuir leis ag tastáil istigh an son ach níos a hochtaí ar fad tá scór aimsethe agus maior dúrcha cin tú an son leis an réiteoir gohfuil gachtain go brá. Gá cúlín idir na fórna pear na Harbheith contúirteach ar fad. Ba DCU sásta ar le go bhfuil scór aimsecha thug sé tamlín ortha is na gáilt. Leis teachtamach ríist Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath. Tá clár na scór Míchéal an son ach tá mid cinnte gur dó tríle nád a haon díag a bhíann bhí brat creatathe agus gan ceistir níos deis ar Dave Ellison Fork agus seanson son ag Aideen Crow iling anna chéir sarflaáil gent an son ag Abigail Temple a sócú an lán cúlaí agus an fód seast agus nast an son agus ag deire tá immert stop a ríis tá ban sínta a Míchéal Park agus an Cliath ag stoppa agus ag deire an clog stad chomá be kick séir teacht ar Peil nar hosnomid ríist ag Ollscoil Chahar bhla Cliath be siad brá sást an cúlín dearnach sin a bheith cá. Gá chúlín idir na fórna an sá. Leis tá gachtainna ar na cosar náis ríist agus réigil tosanú náis in san action. Ceann ómadí cata in san tarna le cúlín idir na fórna nó gá cúlín go dain idir na fórna dó tríle nád a haon díag agus inis an scór dearnach sin treis spraga ag an tairt Ollscoil Chahar bhla Cliath ibre tríd an son go dtí Niamh Flanagan leis an pass chuir náis an son tá onadí tuchaisteach an son chomachach imini gan second cé agus ag deire ar náis agus an seansa teachtó cuimhe Kilmurray tá sí sásta mach ar náis an son agus bhil tá spás na parca golóir an son híos ag Niamh Donlan an tarú tá Jensen go bhfuil ifir fichúg take seach sin ní a hanan agus
Deis go siúd an isis Chonchúir a dhimmart ar cuasaí. Báthúin eile Aisling Hanley. Dóhéin céad leice. Ruth Sargent an isis. Nis an a bhrúar cosantóirí Ollscoil Chathair Bhaile Cliath. Nú Ollscoil Teicneolaíochta bhí cheartta marrá agus ríist beidir bhfuil oscail le teachtain son. Dul ó dhuine go duine agus fanóla McLachlan an isis. McLachlan sás le ágan fé Sargent agus ríis go leir mar thóirí páirteach Cluiche seo ach duine chun tard fé scór a hastín agus staidse. Sleanathe trí beidir bhfuil brúistigh deis an son bhí seans glórmhar an son ag Ruth Sargent ar cúl ach an fód seasta agus snasta is stig an son ag Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Cliath agus faoisimh éigandómh é sin a gháilt cic séir le teachtómh an tábhí deis agus contúirt an son agus seans ar an tríú cúl cumad a lasma go deire. Lashley tríd an Teicneolaíochta beagnach. Péire idir na fórnan so gan mór an scór na feiceas a Teicneolaíochta. Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Cliath teachtaí an bhátháin eile. Leis spás ag Ollscoil dóibh. Deafrtaí leis an pass déanaach son. Agus cuid ar neis go snastan son ag cuimhí Kilmurray. Tá spáint go maithon túsan sa tránóna. Tá specha ag an déanamh beidir inis le teacht in immert DCU Dóchas Éireann an tunnadí an son tre sé chur raig go bhfuil le Ciara Durcan Cluiche níos fear ar neis an so go bhfuil le Nia Hannan. Immert a bhd níos clistean son agus beidir bhfuil deis an son ar a scór. Ifir céig titim ar neis Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Cliath. Can sa scuil isteach at lag iirt a go deire agus seacht gaint iirt inis ar stré ag Ollscoil Chathair Bhaile Cliath. Rá chúlín idir na fórna gcónaíonn sa. Cuir na Cluiche ag neartú beidir taobhú níos mó sa Teicneolaíochta le Ollscoil Chathair Bhaile Cliath. Nis Katie Murphy for si rá chúlín maithas a chéile ó chéanamh. Tá fel caiilte maithan son agus an buntáiste agus an fel ar neis ag DCU Dóchas Éireann. Leis an preab cos agus immer tóca go mar an son. Seachtaí Aisling Hanley dóhéanna go siúd sa chéile ní linn scór sa Teicneolaíochta beidir go deocha inis. Hanley fearan around agsúla tá ann a go deire ceann garda seach go fada le fanóla McLachlan. Tá around inis Nia Hannan tá dúrcha stigar barc. Leis tá cosint beáín ar fud na háite an son. Ag Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Cliath tá fellistigh agus beidir bhfuil deis ar cúil eile tá sé sin ag deir sleanathe thar an trasnán ag cuimhí Kilmurray an cinenne cíalmhar an son ag Kilmurray. Agus cúlín maith eile aimsir cisiúd an bhearn ar neistí éon cúlín amháin. Gá ceann na sa chéile go siúd. Dó a cethir le nád a haon díag. Leis táchtach beidir Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Cliath an chéad scóir le aimsú dír chun í do thocrún sa. Tá dócha an déanach géalta cho. Leis Dúrnígan. Tá Ollscoil Chathair Bhaile Cliath tíonadí a thugann isteach agus sinníomhar cúideag Eva Gallagher ó chail cartha nó na ngáil an immerthóir se hí siúd. Does é nómad de mar sin fácathe. Cúlín amháin idir na fórna bhí mar cothrom tríomh is chéad le ach an ceann sa cailta ríist ag Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Cliath agus seachúng a ríist Ollscoil Chathair Bhaile Cliath DCU Dóchas Éireann ag glóric cúlín an chóscóir ríist an ceann son Niamh Crowley Tarrant Ganzi ar Crowley agus ag a deire céimeanna sa bhreis a deir an réiteóir an son Gus Chapman. Níl siad mór an sásta leis a gin a son ach bhí an réiteóir ar an tart agus an buntáis le teachtanis le faoisimh deis an ála haringt ag Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Cliath agus Eva Gallagher ó chun na ngáil le teachtasteach. Leis Gallagher stig fágan na parcan son Niamh Flanagan. Tá sí tucha tréachta agus cinna cíalmhar má se cosa uair agus staidsead an cléthe.
Cluiche fós a tastála sigan son ar an gosan tóir ó Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Cliath. Cuinnigh na Cliath Ceannais bhfuil bhí Ionad Spóirt ar fad ag tastáilún dóthaibh chun teachtaíonn stad seo bhuaigh DCU Dóchas Éireann ar Ollscoil limaní hen hentíí le Dóchas an sunta Cliath Ceannais eile tréis ann breise híos san mardeach a gorcaig dóigh le hentíí an cúlín is lúidir na fórna agus Ollscoil Teicneolaíochta ag fáilte slí trítín Cliath Ceannais don géad ó riomh tá siad ag stad seo cúlín chun tosaigh agus isteachas amach ar denómad atá fácha de gan áman so cuinnigh go méid ann breise Mohammed Cormaig deir na himmarthe cai tarra bheith going an sa tráchtaire Ríist mar bhí ón tús tá sé bhfad níos deachar ag Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Cliath teachtamach ón i leach féin den fartá sárbhrú chutha ón tús ag DCU Dóchas Éireann cúlbáinis ní níomh barn ó chuil na tríód agus é sin déanta go maithe siúd chun Ciara Smith Sathairn seachas nimmert bhí si anna ag chálaach sa chéad le mar cháilte bhad níos fearr Sathairn le ach tá deis na gcónaí an son ag Smith 18 Crow Ronnie Gavin an son Is ní mór an fella bhoga mar ní bheith fána ar bheith Istí an son agus bearartha mar tá imthirí contúirteach go maith ina gcuine fíoch na Peile Éireann go dúir tá spás ar bheith heile cíonn tú ríist cho dachar tá sé teachtamach leis a Peil 5 nachhfuil beidir DCU ar bheith heile nuair bhíon kick amach agus deis go siú teachtamach Leis an ceann sa tríd go dtí 18 Crow Dachirtí ag Crow é sin na smachtú tá ar an talamh an son fanóla McLachlan ag iarige sin a gáil tá sé Ceannais ag a man Laura Parker sinna Aoife Cullen agus inis Nia Hannon Íseal fad na talún smacht go deas sin sanna Ciara Durcan Carrick tastáil áfa Ceannais go dtí Hanley pass ag a deire inis a teachtar Ceannais agus sin go léir teacht ó bhotún beidir an son tá na himmarthirí tuirsú anna choiristeach chun dóthaibh an tá tránóna Sarah Reynolds inis Eva Gallagher tá dúrchastig ar a bar cimmartha tá an seans an son beidir inis ag Niamh Donlan ach ag a deire tá an adóg séad an son ag an réitóir agus céic séir le teacht má se agus an céic séir seo le teacht ag DCU Dóchas Éireann Eva Gallagher dúrchastig ar a bar agus seansa ciisiú den isis na fórna a thart ar chó scór don gahrú bout an sa trachnóna. Clé town congrach ón tús ó híreanna tá sé sin taringthe go bocht ar clé agus ar fóríl 8 gain de seansan ar fóríl in isisicá. Bin seans. Den ómad na mar sin fócas an immert. Am galore má se go dóthaibh. Ceann son a bhuachant Ciara Smith an son den a bhúntaach ach bei Cluiche tastáil an son agus span DCU sínta díreach os ar góir an son. Ciara Smith a ríis teach seach san immert beáí níos mó le cúpla nómad an ús. Bearric a deir Gus Chapman an clog stada a ríist má se an sa. Dá chúlín dearnach heimsig DCU Dóchas Éireann. Réitóir an son ag leir leis an muir ar a Dave lína. Ach, nílín rud panos ceann feicethe leis an rud áirithe sa de chitring. Agus go murachach an son atá Niamh Donlan an Teachtaire Naisiúr na cosa. Réitóir cinntiú go bhfuil se go bra. Ach, beag an kicksair le tacht ag Niamh Divley. Leis réitóirt anna clisteará má bhreathn sin inslí nachfuil si gar ará leis an muir taobh lína. Anna bhana stú déanta an réitóir sa tránóna tá sé cumad sús leis an immert. Agus anna chóir ar fad don dóthaibh. Ceann garda seachtaí Smith. Mar derm se feicála go measa chéad le cún Sathairn le.
A beidir go méid deisce a den nó Dermot Chonchúir léirú ar cuasaí sár aber an son ag smith an pass amach chomh fada le Angela McGuigan cúlín Chéadla. McGuigan inis. Glórig Rowna, go deir ar neis go fada le Cuomha Craig. Ban Russ comán an son isteach sa lár pass na Garda tá se le fós an son ag Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath ach fós deachirtaí brise tríd an son. An san den ó Dermot Hamid inis cúlín idir na fór ní dadéis sin na gléama. Bhím dúr go gléamaníocht ach Cliath Peile an léonmh agus an dóthaimh inis ag glórig Cliath láidir. Nis Ciara Smith. Cábal an takeíocht ag deir tagan ó Cuomha Craig ach tá sé sin go bocht ar clé agus ar fórí denm semach ar sin cé ceann chuir fórílaá agus fós ar chlár na scór cúlín idir na fórna scóráil aníisiil ar fad in san tarna leat níl feicethe 5 scór ar fad agus trí ceann cosisiúd Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath agus an dá ceann Dermot ag DCU Dóchas Éireann tuigeann siad son chunas Cliath chun tá seach gréibh ar fadaá tá siad sa tóra Ceannais Ceannais asa chéile Hanley ó Iirecht agus ó Iling anna dheochar ar fad an son ach tá sé sin na ríis tarring ar clé ná gang na seansanis ar fórílaá. 8 nómad na mar sin fách an kick amach le teacht ó Niamh Byrne. Is go leor immerthóir leis plúdathe istigh I leor an son chuid sin den farc ach beidir leis go deocha an cúbáir an taobh sa mar atá déanta. Ross chun seileh an son an praba ag deir Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath agus féin gan son Niamh Divlí. Sinníon duine hastíú bheith féin caiintá agus taí cosisiúd le club agus le county. Katie Murphy gá chúlín mac cosisiúd sa tarna le. Fágus siad ag deir an son fé Dúran Egan. An táimeh amach an son cúlín idir na fórna. Deachirtaí an dóthaimh scór nach aimsú le cúpla nómad an ús. Na tilthail se lastach. Ní hastín in an áíir tá tróna na deas fós gal a chuig an sos an ard chathair. Agus Cliath bra sportúil feicethe an dóthaimh na chormar fad ón tús agus deisianis ag Ciara Smith. Ríist go nainge in acaléhi a rin le hen pass ar seach ag deir go fada le Byrne. Tá siad I brú go dín chun na scór na aimsú sa tarna leis seo. Niamh Divlí ríist agus ar neistí Dúran Egan. Sé nómad go lena mar sin fácathe. Egan a ríist. Nis sin bhir le 18 Crow tús a chuir le Iirecht a chríoch nóig le scór beidir go lena sí héanaach tá sé sin na mithe róáda nó beidir goil se fácha san nimmartá tá sé chumáthe leistigh san nimmart an son má se teis a ríist an sonnig Aoife Byrne an táluha sin na chumát san nimmart tarnas go bhfuil le Niamh Divlí an cloganis cóibh síos agus sé nómad atá fácha cúlín fós idir na fórna an son agus deis ag Ciara Smith ach tá céimena sam reis tóg an son ag ban chúnta na mí agus an bontáist agus an kick séramach má se le teacht ag DCU Dóchas Éireann. Anna dí le teacht seach go siúd an istíireach agus sinníomhar 53 agus sinní Cian Gallagher ó Chunta Longford. Má se Cian Gallagher stig dómh siúd agus tá Ciara Durcan gléite seach a cuid sé déanta. Ríist cosa úra Cliiste agus stad sin kick séir sin tóca má go fada le fanóla McLachlan ban eile le taíúntaach ó chahar na marta gúnta bhuió stachan son go fada le Cian Gallagher díirchastig ar barc stachan son a níis go dtí Niamh Flanagan bhain siad gur cuasaí a chormú an sa can san imreach go fada le Ruth Sargent an captain tá trí cheangas a chéile búteachá sa tóra Ceannais an fel ag praba agus ag praba Cian an déanamh dóhan Mac G Hanley tá fear an a bheit dhéanamh an sonúirthaí agus ag deir amach chomh fada le Aoife Cullen. Nis an táimeh amach an tá. Sin in san cúgnóid déanach seileh an son ag Sarah Reynolds rud nachhuiúhanna an fel a chailúnt an son amach chomh fada le Aoife Gallagher. Nis an cean son ag deir tríalta ach ar héamh na lámh a clé agus ar fóríl an son ag Cuomha Kilmurray agus de gang de seansan ar fóríl ní hé nach bhfuil na seansanna
ag Ollscoil charbh le Cliath, tá 10 an chur fóil, den amach nach bhfuil ceann amháin chur stré ar dé bheile ach ar chlár na scór, tá cúlín amháin fós idir na fórna ansá. Leis an kick amach sin sláán go dtí níomh dibhlí, an taithína se hastín agus stad seo. Mar bhí an tús, deachirtaí go leor ag Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath leis na kick amach, agus an dul chun ceann dhéanamh caiisi teachtarnáistín cúlbar agus níomh burn. Abaltéis sin na smachtú, tá trichanóid caite, dar nó bhí cúpla stadna in san chéad le, agus cílíonn sin carnóid mar sin fós ledal an sá, an ceann go contúirteach, trasna an chúlach dúraní an abaltéis sin na smachtú, cinn tún brú an son tá ceann le caiilte, ar an tarna iarach tarnáis, más féidir sin na hógan amach. Ac an ríis, tá si de tuirsú, anna bhrúiríis teachtarteach an son os Ruth Sargent. Níléon kick séire tá sin good ar náis agus contúirt ansá, beidir cúlíonn na cóscóir Hanley le pás garda seach ansá Eva Gallagher, an ceann caiilte agus an fell idir bhirt an son, agus tá ag a deireadh dul man réiteoir Gus Chapman chun an fell a lorg, agus a chaf an ard idir bhirt ach seans an son chó dachar ag Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath teacht amach ach an chúis le sin, siar bhrú le teacht ó DCU Dóchas Éireann. Agus an cinenne ag an réiteoir an seo ná é seo chafaisteach idir bhirt, agus cuimheh Craig a bheith ann, agus is dul gur Sarah Reynolds bheith ann chumá gur DCU Dóchas Éireann an táimid gomachtans a cúlín glán Sinné atá idir na fórnéis sin smacht ag Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath agus an kick séir búta ní bheith denas mór leis a gceann Anis, más féidir sellh a chamad cúlín amháin idir na fórna ansá, bhfuil idir nuracht star ansá, bhfuil idir háirseach na star ag Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath nó bhfuil cúlín déanaach le teacht chun cuasaí a chotharmú, seans go méid an kick séir an prab cushion san tóg agus imar raig an son. Beidir anis bhfuil cúlíonn an cóscóir le teacht, Hannah McGuinness. Nis bhí cúpla seans go déanaach ar fórílacha. Sin ag níomh ach Sarah Reynolds. Chuiristeach an tosaigh ansá go dtí Hannah McGuinness. Duine anis chuna sin na cléic bhfuil cailís níl a deir an réiteoir tá go deire agus kick séir le teacht, tá si chun é hógan, well ní bheith cadish an hógan go mar agus luair go teachtarteach an son ó Stephen Duff. Tá si chun ahrúla beidir dhéanamh an ormhaigh an céad bhrise eile. Ach seo brúan is. Deis má se ar cúlín an chóscóir. Nó bhfuil siad, well, tá si chun ceann garda hógant. Ó, is sin caiilte botún an son ag a deire agus seans ag Ollscoil Teicneolaíochta teacht ar an bhirthain sa níl mór an ama fácan san nóman go leanú mar sin dhéanamid amach agus Ciara Smith anis. Anna éifeachtach sa chéad le fear maidianta rí Sathairn le beidir go néananig scóráin eile an gnónsá. Burn anis an ceansa chuisteach agus tá sé an lán tosíne le burn. Cad é mar cúlín an son an pass ó Smith isteachtaí burn agus leis sin tá bhearna síntamach a ríist go dtí gá cúlín. Dó a cearla dos éon cúlín ach bearna Harbheith contúirteach is a hééis sin inis bhfuil cúlanta nadidir mé bhfuil amagóir na cúlíní agus inis brú go cinnte ar Eva Gallagher. Drama go deire ansá trónón an gríon take amach a ríist an fellistig sa Lawrence an agus smata go deas ag níomh Crowley Cuoinnig go bhfuil DCU Dóchas Éireann ag leir ceiriceang as sa chéile ach iad gá cúlín le fáin ansá agus stad seo. Ibar haar náisiid seo, ceann le teacht ó Aoife Colin nach lag iireachta sin beidir go méid seans gcónaí iireacht cúmhhéidir agus stad a bheith ann ag a deire. Má se secondí atá fáchan son ach beidh deis má se leis a gicsa. Beidh gur rééis scuile seach sa cearn óg. Gá cúlín idir na fórna. Nis an council of a tóca ní a hanan. Cur ceiste céhad am an tá fáca beag ama is se freigra na ceiste sin. Tá péire idir na fórna an sá tránóna ag siar dhearann na himmartha agus well tá si cur ceiste an réiteoir céir atá fácathe cí cúighéidir agus dathid agus inis deisice leis a gabhann áirithe sá ag fíor dhearann na himmartha. Ní a hanan gur DCU Dóchas Éireann chun iad a chamád in san comórtas cai si dul gart an ceann ag tarlingt
Creeknathe, well, Níl Creeknathe, hí me raibh an adó Gerrig Séitethe, bhfuil an adó Gerrig Séitethe, is costal go bhfuil agus tá gnó déanta má se, don géadú riamh ag Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath, star déantan sa bhí seans déanach dearnach ar chúlaigh DCU Dóchas Éireann ach ní Dóchas atá ná dó an sa trónóna ach dó lás agus brise crí ach an son ar a déhheile star an sa trónóna Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath in Uachtar don géadú riamh agus cornaí crothúir le bheith bront an sa trónóna orthe. Ná a dóigh a chosúd dó a cethir ag DCU Dóchas Éireann agus críoch dráma túl go cinnte an sa trónóna agus well cad é mar chéúra a bheith a chosúd an sa trónóna. Brú go cinnte an son leis na himmarthirí deistéanach an son ar cúl ach ag an deireadh hí an adóg Séitethe ag an réitóir agus ní léon cheist fé. Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath níos fearras dócha ar an mór amláin thar an uair cléig. Ba céiliúra go maidin gan ceisteacha. Dó cethir go na nád a dó dhéag ní fad inis nach go méid an corn le bronna ag Trína Murray. Uachtar an CLG na man an sa, bhí si gluthrána go má in neomh agus corn golóir bronta an céiliúra sin am an son agus cad é mar haspátas dá choiristeach ar fud na park an sonnacha. An bronna inis le tacht híos funga cléhí go maithon tús hí idir chorm tríomh ar fad chéad le go dain cúidir seachtaí na seomraí festais ar chóscóir dódóla nád a hocht ach rí sin tús láidir sin Sathairn le ag Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath trí cúlín luachcha Éireann Crow agus Scáceann na Katie Murphy a choirí trí cúlín chun agus cégur rid TCU Harnáis ní ráidir ábaltan go nó dhéanamh ag deire agus well caiisiad bheith díomach viidir sa tóra ceiricang as a créibh as a chéile ach tá star déantan sa trónóna agus Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath chun an corn a gáilta seach na lábha don géadú riamh. Leis an corn híos fuinge agus snas chur ar go cinnte gléifí trasna inis na captéin agus lucht immerthirí Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath tá mé cinnte go siad tharbh sásta leis an taspátas dá choiristeach go siúd an sa trónóna. Buncloch leagtha beidir in san chéad ceathrú Sathairn le sin agus san idir cosint agus sár cosint go deire clán agus tailig agus gaine bailaisteach sa bhí brise crí go leor thar na blianta go háirthe stad na gluichí leachríomhe ach idir an gnón sa am líana bhí an sais dígras sinanta mar bhúidir ar Ollscoil chorcaí dó dóigh le dó haon díogs lechanis tréis an breise agus an sa trónóna tá gnó déanta agus ard haspátas Peile tu chun dáhéamh cai bútóir bheith going fear air Teicigh DCU go meisiad Harnáis tá trí cheang as a chéile búteá 7 gréibh ar fad ach tá Trína Murray teach trasna inis Uachtar an fel na man agus an corn le bronnach siúd ar Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath tá fós ag céiliúra howlann san agus déchúis na beach star a chosúd an sa trónóna tin siad isteach ar an rolla anóra tá go leor fórna istigh ann agus dar nó tá Ollscoil Limaní ag a bara dos é na chosúd agus an son DCU Dóchas Éireann tá Ollscoil Chathair bhla Cliath tá Cláis na Ollscoil Chorcaí Cláis na Furgan Smáil Institiúid Teicneolaíochta Shrálaí an Shanna RTC fe Murphy i Port Láirge Cláis Uair Bhuan Institiúid Teicneolaíochta Ligig Ollscoil Olla Ollscoil na Bounríanna agus inis don géadú riamh Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath. An ócáid a sethe seo dar nó agus go leor tailig agus clán agus cárda agus chuirmóirí club na tris teachtansa go dtí an craobhann sa trónóna ag Ionad Spóirt DCU tá ardhear seachtain na Peile tris a bheith going ach in san deire tá star
Crohan so ag Ollscoil Teicneolaíochta bhla Cliath agus an craobh an géad ó riamh. Stíg ar níag déine si de slí trasna chun an chur na bhailú. Tá mé cinnte nach rud a beidir fiú smaoine bhar sin níos lútha. Ach an son, díg ar níag, nuair bhí an cluiche ag imacht. Higus ar go raibh sé ann le bheith búte. Agus chun an ceart a hartómh cúlín déine ag burn chun an bua chin tú, ag raibh deis déine chun son ar cúl. Ag DCU Dóchas Éireann deastar an fód. Agus an isis an chur le bheith brunta. An so ag úachtarán fel na man. Tá si de tacht agus cinnte riméid ar gach éon duine as an himmarthirí agus clán agus tailig agus luch banistíochta. Tá nó jab má déint chumá an luch banistíochta John Temple, Stephen O'Mara, Stephen Hory agus Roisin O'Reilly. Agus an chuirnanis lefah brunta don géad ó riamh ar Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Átha Cliath. Nes tá míad nach mór olah don bhronn an tá tránóna. Céilúra go maidin go cinnte bheith ag lucht Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile Cliath treis écht dhéanamh an tá tránóna. Agus an captain dír nig a teach trasnan tá chun an churna ghlacha. Is tá riméid an downer agus déchúsna beach. Sáras bantas Peil chuiristeach go an gríon take amach an churn les nasar lefah bruntanis agus an túachtar an inis chun cúpla focail bheith a Killinge an so me an churn sin le brun a churn icrahor churn Michael O'Connor dar nó áthas an daun agus mean go gáire ó thaobh go taobh go cinnte. Leis an brunne le teacht. I'd like to congratulate both teams on an epic final. It was a fantastic game of football to finish off our day, and congratulations to both teams. To TUD, congratulations to you, your first time ever to win this competition. It's been amazing, so congratulations to you.
I'd like to thank our referee, Gus Chapman, for officiating today. Thank you to you, team of officials. To the chairperson here beside me, Sean Fleming of the HSC, thank you to you and your committee and our own fixtures committee for all the work and dedication you've given throughout the competition, and also to your administrator, Maxi Kern, as well. Thank you so much. It's been a wonderful competition. Year on year it grows from strength to strength. I'd like to thank our sponsors, AIG. Again, you partner the ladies football and the HSC competition. Your support is greatly appreciated for this wonderful competition. Gareth Mahagod. Thank you for hosting the competition. It's a fantastic facility and a credit to you. Well done to you on a wonderful competition. I'd like to call upon the chairperson of the HSC to present the player of the match. Gradam Leighton Himmernish, Liver Brunton, so. Congratulations again to you, Dean. Commiserations to Sean Fleming and Brunish in the end of. Player of the game is Ciara Smith. Agus she ban chun me. Ciara Smith tá ran Hamar Leighton Himmergus well or Husbantus Curishach on Tusake for she Kerakulin Harva look for in a Canaradov on Tus. Shani Leighton Himmerha and so John Ona. And now it gives me great pleasure to present the AIG O'Connor Cup to the captain of TUD, Angela McGuigan. Shin captain of Tráchtaire, Shani Angela McGuigan. She cooling on took off the Cadla and Kearney Crowhor Liver Brunta, Iri Shood, agus our Ollscoil Teicneolaíochta Cliath. Dun Gaedori of Star Crachach Shood and such on a Ho cooling after Gadera. Cademar has spawned as a corridor stach. Agus an Buat Heilig on Keshtaka. Sinead and Kernan Ordis and Erigus, couple of fucking initial attacked on Captain Angela McGuigan. Just want to thank everybody for coming today. It was obviously a very historic day for us, the first time we've ever won, but it was so nice to play in such a big crowd and on such a big occasion. I just want to thank our sponsors for the year, our management as well. You've given us so much throughout the year, you've put in so much for us. Personal sacrifices, and Stephen, I think it's safe to say you're definitely a genius. As well as that, I just want to thank all our supporters for the year, like our parents who've driven the length and breadth of the country, literally following us around, and I know we've given you a few scares along the way, so thank you so much. Finally to DCU as well, it's a battle every time we play you, but it's always such a privilege to come up against you and always such an enjoyable occasion, so thank you again for another amazing battle today. So 3 cheers for DCU. Lastly, I just want to thank my girls. It's been such a pleasure to be your captain all year, but even more so to be your friend. I've enjoyed every single match this year, and I'm just so happy to finish off on a high, so up to you, Lee! Agus on the feast of Kindton son. Again Captain, agus Míchéal Urgamad and Tommy Kinton, Kunoja into Dun Gaedori of Ollscoil Teicneolaíochta Cliath and scored Éireann so not a Doig Ollscoil Teicneolaíochta Cliath, Dóchas ag DCU, Dóchas Éireann. Agus found Raha or Katie Murphy fós Dul Street betting Ollscoil T agus Deshan or cool Katie Murphy stop I get Derek and cool bar order Bergenta Robin Mapella Desh Glover and son or cool get Derek Macofada La Angela McGuigan agus Tasha Shin Slán a Haran Chasnon Desh or cool Rishan Offog Pass Shin Clichte agus Saw Voilton Shancer score Nishla Chacto Neve Divley agus Tasha Ke Garda Lawn Tossi Favourite Shiala she cooling Beshashar else my head she trasna and counts on a Gadera Nada Celine Thompson all card for Ashley Warner Clarna score but will Deshanish Lesha get told on where egg Farag as Tasha Sosta
Masha héna isig Aisling Hanley Tukade Praba agus an tála hé sinna chmad fé smacht agus tá sé sin ag a deirichan a bheith gléite ar an Argent an captain fós a dul a cabal an car Hanley an duine beidir cúliver a dó agus tá sé ché well llaunig siad tríd an son Rhaid sin marthirí gléic na Peile duine go siúd cuimh Craig ag a lán tosaí ag a deir sin í neala burn agus burn le car an maidir trasna an son tá sé sinna me Láh an son ard réitúir glíganton van táiste tacht bhfuil éon van táiste leis a gic sa tágadain ag Katie Murphy fuair an scór déanaach dómh Murphy fósadal trí beidir bhfuil chancer scór eile an cansa tamáinte agus Sathairn trasna an son sin gá cúlín Sathairn le beidir gan éananig scór eile an canón sa burnanis an cansa choréisteach agus tá sé an lán tosaí neala burn tá an canó déanta don géadóíomh ag Ollscoil Teicneolaíochta Bhaile an scór deirgan sa